Kodwa ke ukungxwelerhanga kwethu asizokwenza i-talk of the town. Eyona nto sizoyenza namhlanje, siphethe nje ilizwi lombulelo kule ntombi yakwaZondi, kule ntombi yaseMabheleni, uMbika sonontanda kuphakanyiswa nguMazondi, nguThobeka igama lakhe, igama walithiywa nguSilempumpu, igama awalithiywa nguMantaka, intombi yakwaJola. Eyona nto siza nayo kuye, siza ngokuthi asizobalisa ngobuhle bezinto ubusenzela zona, nto nje sizothi kuwe, well done Mazondi, ugqatso ulufezile, ukholo ulugcinile, umzamo omhle kambe uzamile, ubusithanda. Yona nto isisuse ngamandla yeyokokuba siqaphele into yokokuba ungafuni into yokokuba sibe lihlazo. Ubusigquma umqolo Mazondi, nokokuba sekufika umoya, kufika isaqhwithi, kodwa ubukwazi into yokokuba usiqokelele, usifake phantsi kwesithunzi samaphiko akho. Ngunobangela wokokuba ndiqalekisa ukufa namhlanje, okokuba ungengomntu kuthi bendiza nazoqalekisa kufa, kodwa ndivumela namhlanje ndithi kufa, wena ulutshaba lwazo zonke izinto eziphilayo, ungunozala wesithukuthezi, unozala weenkedama, ungumahluli woxolo, unomthintsi netyheneba, kodwa ndiyavuma, bhuqabhuqi, neyakho imini yeza ngenye imini, usezawubhuqwa, ngoba usixelela uPawulosi wathi utshaba lokugqibela luyawubhangiswa kuwe kufa ndini. Ayisuka mani unezothe, lala ngoxolo Mazondi, sawubonana kwele mimoya. Uyathandwa ngabantwana bakho, usenze abantu sizezinto sizizo nje namhlanje kungenxa yengqeqesho nemfundiso yakho. Well done Mazondi, well done nontanda kuphakanyiswa, lala uphumle ngoxolo. Akwaba uThixo ebenothoba intsikelelo yakhe phezu kwakho, akwamkele kwelo zulu lakhe ngoku nangonaphakade. Amen. Yemvele manokokhanga, yemvele Kuba kwixesha xa ubona abemetshini uba ufikelela xesha ijim yakho thanda uphela.